Horas madihita sa luhutna. Dihamu amanami inanami dohot hahaangin ang pinaribot ng marpungo di bagas joron itu hatta di bagas sadarion. Dohot ruas na mangihutton live streaming di bagas na sidabe. Tapay huti-hut ma acaraon. Tapuk kama parminggota jala tapasada marohata martangi ang nahohom mahita sang obas di inganat tabi. Amin, mare de mahita. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Tungi semadong aku di akabanua gijang, jala dukon niho dangadong di halamohon rohaku di tanoon. Nang pemeru sibuku dohot rohaku, saya debatado partanobatoan ni rohaku, jala parjabaraku saleleng-leleng na. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hubang idohami tuho, sa ilehon matodim na badia itu bagasan rohanami. Sa ipaiya di bagasan hami asin roham dohot hati goran na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami. Sa ramoti hami di hamamasa ni pangujunan. Pargogoy mahami mangulahon lomo ni roham. Asa marlas ni roha hami, mida denggan ni pambahenanmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Ko
Tangihan hamu mapatit ni debata ima nadiena cian Mateus bidup itu mamuka mesan ayat sada sahat rodi ayat 2 songonon madirok unang hamu manguhumuhumi asa unang hona uhum hamu ai panguhum munaido sihu penonna tuhamu parsuhaton munaido sisuhatononna tuhamu ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tutuhat tadi batala ho mangulahon na hobar tu patik naing. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Mari de mahita. Tapa serep jala tapa uduk marohatta diadopan ni debata tatapoti madosata martangiang mahita ale debata nami namarasi roha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom jala hu parhatopot hami tung na jod-jod do hami manibil sian akadalan munabadia songon biru-biru na lilu say unang pabali hami siya jolom alani dosa nami i aidang di halomohon roham hamatian niya kapardosa alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangolasyon nami marhite-hite pangulo nami nasa saday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panidangio dot hagogo nito di parbadia, asa tarapul situturohan nami majuho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahin hasangapod di guar munabadiay. Amin. Tabigay mahata baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hu pasisi akka pangalaw songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuaw, ay audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Mari de mahita. Jumpa
Tajahama turpuk epistel de mingguta sadarion. Ima natar surat di sada Musa bidu 50 mamuk kasihan ayat 15 sahat rodi ayat 20 sada. Tajahama margati pasoring di ayat parpudian no di ayat 20 sada rap mahita majahasa. Di papos si Joseph rohani haha anggina. Alai mabiar do akka ha anggini si Joseph dung mate amana sidai. Akan ina nasida ma ati tung behadi hosom si Joseph hita maon gabe di pasudol tu hita sude naroa na itabaheni tu ibana songonon ma dokhamu tu si Joseph say marpamuati maroham di hajahaton ni haha anggim dohot di dosa nasidai ay tu naroa do nabinahen nasidai tu ho oppe say marpamuati maroham di hajahaton ni akan aposo ni debatani amatai alai tangis do anggo si Joseph dung didok nasida songoni tu ibana dungi ni nasi Joseph madok nasida unang hamu mabiar aida guru di debatado nang au rap mahita majaha ope unang mabiar hamu ahu mamar muduhon hamu dohot anak kon munai dungi diapul manasida pasabapon rohanasida ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin marede mahita. Tidak kon ma hapor seau tai songon na hina tidak kon idong atas hapor seau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama parguko naso hatu dosan natu mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imanati nubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatot di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibana dihau pinar silang natuat tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pa imamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di ton di parbadia jala adong sadahuria nabadia
Huria hato panihala Kristen akan abadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu dosogot daging nihalak nong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Paduan suara paropuan.
Tabi kema tikting di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 September 2020 tolu. Naparjulu goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis. Topik minggu, unak kamu manguhumi. 2. Tikting parbagason. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongan saripeon Mario Mikado Sihaloho SE. Anak ni amata situa Doktorandus Miller Sihaloho. Tubuh ni inata Risdona P. Boru Panjaitan. Ruas ni HKBP Resort Sutoyo Sian Sektor Halim. Dohot Oroana Esther Maria Dimitra Boru Panjaitan. Boru ni amata Insinyur Siloan Bambang Kurniawan. Tubuh ni inata Marina Diah Martina Sari Jalil. Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Pamasu-masuon Sabtu 27 September 2023 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo jam sia wib. Tolu, ruas napida. Mulai sadarion Minggu 10 September 2020 tolu, nungapida huria keluarga situa DH Panggabean. Inangi Romance Susianti Borumunte. Rap dohot opat dakdana pida huria tu HKBP Simanampang Resort Onan Hasang Distrik 2 Silindung. Paupaton. Ibadah dohot seminar lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 September 2022 lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta neng patupahon ibadah bersama dohot seminar maringanan di HKBP Resort Jatiwaringin mulai jam 10 WIB. Palimahon pembinaan paduan suara Selasa 10 September 2020 tolu, Lembaga Pengembangan Pesparawi Daerah Manang LPPD DKI Jakarta patupahon kunjungan tu HKBP Sutoyo dalam rangka pembinaan paduan suara dohot vokal. Disosoi tu paduan suara di HKBP Sutoyo asaro mandohoti pembinaan ini maringanan di ruang utama gereja mulai jam 10 sia wib. Paunopon pertangyangan sektor. Kamis 21 September 2020 tulu patu paun ni huriata do pertangyangan sektor di sektor perdatam nama jabui pertangyangan ini keluarga J Marbun inangi Borusitija Jalan Nusa Indah 3 RT 007 008 nomor 22 masuk jam 10 sia 30 wib. Sektor Cipinang Asam. Nama jabui pertangyangan keluarga Situa TF Sianturi nangi Boru Pangaribuan masuk jam 10 sia 30 wib. Sektor SMA Semea. Nama jabui pertangyangan ini keluarga TAM Hutagaul Boru Simatupang. Jalan Dewi Sartika Gang Langgar nomor 48 RT 007 010 masuk jam 10 sia 30 wib. Jumat 22 September 2020 tolu pertangyangan sektor di sektor Kalibata nama jabui pertangyangan ini keluarga D Sitorus Boru Silalahi Jalan Tanjung Sanyang RT 00 sia 008 masuk jam 10 sia 30 wib. Papituhon. Pertangyangan bulanan remaja HKBP Sutoyo.
Sabtu 23 September 2020 remaja HKBP Sutoyo naing patupahon partangyangan bulanan maringanan di lantai 2 serbaguna mulai jam 10.30 WIB. Disosoi tu remaja HKBP Sutoyo asaro mandohoti partangyangan bulanan ni. Pawaluhon Parheheon NHKBP Sutoyo. Minggu 24 September 2020 Parheheon NHKBP Sutoyo dohot do nasida melayani marhite kur papungu pelian di ibadah jam 10 sada dohot jam 10 WIB. Laho mendukung program NHKBP Sutoyo dohot mahita manupahi marhite na mangalean partisipasi marhite amplop si pasaha tota di pituni gereja dung simpul minggu. Pasiahon wisata rohani perempuan HKBP Sutoyo. Jumat sahat Minggu tanggal 22 dohot 24 September 2020 tolu seksi perempuan HKBP Sutoyo naing patupahon wisata rohani tu Semarang huhut patupahon pelayanan marhite namangedehon ende puji-pujian kur hari Minggu 24 September 2020 tolu di HKBP Resort Kertanegara Semarang. Rombongan wisata rohani ni uluhon ni Padita S. Togatoro. Pasapuluhon mutasi pendeta. Sesuai SK pimpinan HKBP dipatupado temu pisah Padita Joshua Martua Frandiko Aritonang MTH, dohot Padita Yahaziel Panjaitan di HKBP Cawang Resort Sutoyo Minggu 24 September 2020 tolu ibadah jam 10 WIB. Padita E. Ambarita mewakili pendeta Resort HKBP Sutoyo di acara temu pisahi. 10 sada Expo UMKM PPD Distrik Walu DKI Jakarta. Pengurus Perempuan Distrik Walu DKI Jakarta neng patupahon Expo UMKM Jumat 6 Oktober 2020 tolu maringanan di Sopomar Pikir tu ruas ni HKBP Sutoyo na naing mandohoti Expo UMKM boy menghubungi nomor HP Ibu Sandra Huta Barat Boru Sidabutar. Nomor handphone 08 sada pitu sia-sia 04 sada walu opat. Ibu Reni Sinaga Borusia Gian 08 sada 2 walu sada pitu 2 254 dohot Ibu Silvia Pasaribu Borusirait 08 10 sada walu opat 10 2 sia pitu 10. 10 2 Padidion Nabadia. Minggu 8 Oktober 2020 tolu patupauni huriata do Padidion Nabadia. Ruas nanaing mampuan anakon natu Padidioni nungaboy di jalo formulir Padidion Nabadia sian sekretaris gereja. 10 tolu rapat pendeta HKBP. Senin saat di Jumat tanggal 10/1 20 Oktober 2023 naing patupauni HKBP do rapat pendeta HKBP maringanan di Jetun Silangit. Nidohotan ni sude pendeta HKBP. 14 partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi tu situa sektor asa dilanjutkan pembagian dohot papunguhon formulir partisipasi pembangunan. 15 sumbangan. Di jalo sumbangan sian keluarga nyonya siahan Boru Simanjunta. Bunga altar Minggu 10 September 2020 tolu. Hamoleateon di ulang tahun napa 70 sada tahunon.
Lau pasikopot tik tingon boima tajaha di tik ting cetak dohot barkut naung disediohon huria. Songonima sahat ni tik ting di mingguta sadarion. Paduan suara Immanuel. Tapasahat maha piliata sagaa dohot sadabe huhut marede mahita.
Sai pertama diriku alih Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh matun diri saur turohaki patari parhon basam tudong lagi. Sai pertama diriku alih Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh matun diri saur turohaki lapatan dahon diri tudong lagi. Sai pertama diriku alih Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh matun diri saur turohaki bani satu duhut parang eki. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhutna. Di bagasan minggu sadarion naga betona manang hata ni debata tuhita mampu hali hita manguduti ngolu na pinasani Tuhan di hita. Sian sada Korin 4 ayat sada sahatu ayat 5. Hujah madihita saluhutna. Tapayut-yut di bagasan rohat tabi. Dirajumi jolmai mahami parhaladoni Kristus. Jala juara bagas ni aka hahumion ni debata. Jumolo dipangido di aka juara bagas. Naing haposan nasida Jupang. Otik doi huetong anggo hamu manang rapat paruhuman ni jolma manguhumi au. Au pe dang huuhumi diriku. Aida ngadong salaku anggo nahuboto. Alaida da gabe pitor au hinorhon nii. Tuhani do manguhumi au. Dibaheni unang hamu manguhumi. Dinasotikina tagan soro Tuhani. Patiuron na do nabuni dinahulum. Jala papataron na do tahi-tahi neroha. Disima dapotan puji-pujian ganup sian debata. Ima sahatna. Amanginang hurian itu hatta ala di bagasan minggu sadarion huriata HKBP mengangkat satu topik
yaitu unang hamu manguhumi manang janganlah menghakimi. Alani taringot tuna manguhumi manang menghakimi, maka kita harus berbicara juga dan mengangkat satu bentuk relasi yang selalu rentan atau yang dalam konstruksi sosial kita rentan dinilai memiliki potensi konflik yang cukup tinggi di Halak Batak. Apakah itu? Yaitu hubungan antara Simatua Boru dohot Parumain. Dan dia lusi mabir doh. Simatua Boru dohot Parumain. Jadi ini hubungan yang songon naga berahasia umum ate. Jala sangat mempengaruhi doon nalau makatai ta taringot tuna manguhumi adung dosada hudokon mas sahalak ina dia punya anak laki-laki. Jala madabulo peibana jatuh cinta maksudnya tu boru Cina. HP o maknai makirim boru Batak manian. Asa suman inna. HP anak nai berkeras. Ikonido aitu sido holong nerohakku inna. Jadi saut maibana jala terpasu-pasu ma dan tinggal saja bu. Jadi dang manjai. Rap saja bu di sondana. Mau lah teh. Pokoknya mau lo lebih dari satu rumah tangga di dalam satu rumah, potensi konfliknya cukup tinggi. Jadi idalani ibana wa nguluni perumah tanggaan ala berbeda tradisi tong budaya pasti godang do naso diboto udokon majo anak borui manang parumain nai si lingling ate ala boru Cina lingling mau udokon. Jadi si linglingon tentu dibesarkan dia dengan nilai tradisi yang berbeda dohot Halak Batak. Alanido gabe tohoma ala memang parjolo sahali pe oma ni bawai nasolo lomodur hana sasitong na tu silinglingon alai dengan keterpaksaan di jaloi bana ujungna manang dia diulahon etor memancing emosi do di oma ni ho memang na maulan diajaran ho inna kan molo boru Batak dang songonon maul nang ulukuin na muse nion ikon gudang au mangajari nah. Jadi si linglingon petok dulu na. Bohana maon salah doa terus. Agabe suguru hana. Dinasa hatani si matuanai ngamambahan dendam di bana. Lau mai bana tu sada sinse. Ala-ala Cina sinse. Idokon ma agak curhat doi bana tu sinseon. Suguhian rohaku tu si matuaku. Dulu ijo dalan racik majo racun namambain mate nanget enna. Asa unang tarida au mambain enna. Kira sinetron namaon. Ya kan, molo di Indosiar nagodangan sungoni. Selera ni oma-oma ate. Jadi di bahan masongoni yakin nasin sene. Iya, suguhian rohaku. Seulana dimuruki au ganu bahari tersiksa batin aun. Non, songonon ma ala pangeduanmu nanget-nanget tiap pagi bain ma di susunya. Jadi kocoklah susu tu si matuam setiap pagi. Ina kan bain ma di bagasan susui. Ina. Jadi diulahoni bana mak nangpe dengan keterpaksaan. Dia kasihlah ini inang katanya. Songon nasuhea ina rohani si matuan nih. Ya aduh maksudnya. Pada jolo sali ini dang diidum. Dang pos rohana. HP gigih do silinglingon. Molo halakna dendam tong do gigih. Gigih bana mambain asa berbalas dendam. Dikocok lagi besok paginya. Dikocok lagi walaupun gak diminum. Akhirnya ate nah burjudo ibana memang winum mak ina ibana. Diminum si matuanya inilah susu itu. Dan setiap pagi diulangi si lingling ini sampai udah sebulan. Ala tiap pagi dibahan si lingling susu tu si matuanai gabe berubah
berubah do pangalahone. Yang tadinya dia sering marah tuh si Lingling, gabe na mulai marpamuati rohana di hahurangan nih si parumain nai ala berbeda budaya. Jadi nggak mulai nange ibana mengajari. Dang napi termuruk. Nange diajari mak. Ujung nak amang tahe menyesalau na si Lingling. Buhana mau napi nggak sabulan ubahan racuni. Buhana mau masuk penjara au si matu aku pe mate. Buhana mau na rohana. Ahulului maju dalan. Lau maju auto sinse ate bohadong penawar. Ina ibana. Lau ma ibana tu sinse muse. Sinse minta tolong aku sinse, aku menyesal sinse. Nggak burju si matu aki tu au. Bohana maon. Ina kan. Mekel ma sinse. Ina kan. Mekel muse ho sinse. Nggak sugu. Atau uluku ne. Ina kan. Lalu dia ketawa kenapa? Ho pelingling, au sinse duau. Dang mungkin leono kutu ho racun. Vitamin D, ina kan. Amang, ina kan. Alay lega do ibana. Berarti vitamin do HP. Dang sao tahu di penjara na rohana. Jadi di bagasan ilustrasi naki namang dot inang nalaho uang ketuhita taringot tuna panguhuman menghakimi maka kita belajar memulai hubungan apapun, mau lenunga parjolo sahali, adong panghuman itor menilai hita, makanya adong istilah don't judge a book by its cover kan. Mau lenunga parjolo sahali ta nilai, belum memulai hubungan apapun, hubungan itu telah hancur bahkan sebelum dibangun. Jangan berharap banyak, molo kita memulai dari penghakiman. Kecuali ada perubahan. Jelas ya nih dohita marsiajar bahwa hubungan apapun dalam relasi apapun di tengah-tengah konteks sosial yang kita hadapi. Ketika penghakiman terjadi di antara orang yang ada dalam hubungan, maka konflik pasti terjadi. Tidak bisa dihindari. Jala marsiajar dotong hita, sian sinsei, molo jolma di bagasan mohop ni ate-ate, unang dioloi. Jala buido pakorhon ni ilustrasi nakin ido ubahen dang boy dengan hubungan na parjolo ala dang adong na didokon di bagasan turpuk taon. Trust. Rasa percaya. Nama ulan do dapoton. Sedangkan dang adong sogoni rohani si matuana itu si Lingling mau dotong dapot rasa manang rasa percaya atau trust ini. Apalagi nunga dimulai dengan di bagasan penilaian, maka semakin susah itu mendapatkan rasa percaya. Jadi molo dang adong diantara halaki, maka itu hubungan tidak akan baik. Alai ditiki mulai terbangun rasa percaya, maka akan boleh berjalan hubungan itu. Jala di bagasan hapor seaon, hita di Tuhan debata. Itu diadopi di bagasan turpuk nasahat di hita. Nani alaman ni apostel Paulus. Godang do artina fitnah nasahat tu ibana. Songon apostel ni Tuhan ni. Habe ibana do pajongjok kon Korintus sih. Jemaat yang ada di situ. Halai dung merdalan artinya adong Kefas, Apolos, maka mulai ada pembandingan. Nyondo, standarisasi tentang sosok apostel. Jojot dohita artinya membayang standar dalam kehidupan sosial, alai gabelaus tabain duitong nalaho menstandarkan apa yang menjadi bagian daripada Tuhan. Songon contoh mak, standar sosial itu sebenarnya kita yang bangun sendiri. Molo di Asia, boru wana bagak idokon na tinggi semampai, langsing, kulit putih, rambut lurus panjang hitam, hidung mancung, ido na dibahen gabe standar kecantikan Asia, jala dikonstruk doi yang manginang dang holan sian pandangan manang sosialisasi setiap hari di dalam keluarga, di masyarakat atau apa, tapi juga dikonstruk dengan media, dengan iklan, dengan film,
dengan segala macam sehingga kita memahami nauli nabagak ikon songonon manian. Jadi di luar nih naroa doi. Berpengaruh do na manginang. Alana pandangan masyarakaton sangat bisa menekan seseorang menjadi menghakimi dirinya sendiri. Itu naso diulahon Apostol Paulus. Dia menghakimi dirinya sendiri. Au peda kuboto ala perkembangan zaman di media sosial nuaingon songon si cinta nami mahudokon. Idokon ibana do. Oma roa do awin na. Buasa biro ngawin na. Dang songon anggiku. Mo ina ibana. Isi mandokon mo lubaga ikon langsing dohot botar niku. Dia melihat dari mana? TikTok, YouTube. Kecantikan, semua dia lihat artis-artis K-popi. Sehingga dia menilai standarnya itu. Jadi memang kita tua-tua, tugas kita semakin berat sekarang. Memang konstruksi sosial membangun standarisasi yang bisa menekan seseorang. Intimidasi secara tidak langsung. Hita do namambayan standar-standari, alai gabe adong do pakorhonna ima hirana gabe manang standari mano tuhon hatamaan manang patut manang naso patut sasahalak dohonon gabe uli bagak manang naburju manang nadia. Jala di bagasan turpukon dibandu standar apostel sian huriai. Nalahu mempertanyakan kerasulan Apostol Paulus hirana hurang pas inna. Urasa mungkin ya aduh hita songoni manang mambegi songoni. Contohna mau dokon pandita ma contohna. Moladong na rambut na gondrong. Dokon ma gondrong. Standar ta gabi mengukur. Dang suman pandita bah ay gajang dubu na abe bawa. Gabi dang tangi honon behata na ibuasa karena kita sudah mengkat hadirion na songon napo soni Tuhani holan alani obuku. Buhamu saya artinya pemahaman standar yang lain. Tapi itu standar di penilaian iko songonon ma pandita, iko songonon ma sintua, iko songonon ma ina, iko songonon ma ama, iko songonon ma sekolah minggu, iko songonon. Tabain standar yang kita lakukan di luar, tapa masuk tu bagasan, di bagasan hajong-jongan ni huria contohna, ondo na jot-jot berpotensi patubuhon konflik. Alani do hudokon moladong huri arti nana berbada di luar di medan na jolugok do sungoni. Molo tatelisik tateliti pasti ala adong do na merasa patut gabe hakim di bagasane. Gabe mangatur dongan nai. Kenapa ini tidak bisa dimasukkan? Buasa hita dang bui gabe panguhum di dongat tajolma. Kenapa kita tidak bisa menjadi hakim bagi orang lain? Karena tidak ada kapasitas kita di sana. Kapasitas setiap orang, songon hita ma contoh na manginang, manjou misalnya tabain ma perlombaan kur contohna. Pastikan tajou aka juri na berkompetensi itu sih. Na mamboto not, mamboto sudah ma akan narikot di kor-kor ke seragaman ka atau apakah tabain ma disi. Tajou ma na skill na hombar tu sih. Alai nagabe suku-sukun di bagasan kordui perlombaan kita bikin standar. Alai molo tabahen doon laho manguhumi dongan jolma gabe patut. Apakah ada orang yang benar-benar bisa memahami orang lain? Boy do tabo to takas buasa ibana songoni. Boy do tabo to buasa sasahalak molo makatai misalnya ceplas-ceplos. Boy do tabo to buasa sasahalak dang gudang makatai. Boy do tabo to buasa sasahalak mamilit gajang ubukna. Kita tidak tahu. Alani dohudokon tidak ada kapasitas kita menghakimi yang lain karena kita tidak mampu dan tidak ahli untuk memahami keseluruhan diri manusia. Dang adong nabui. Tung ahli psikolog, profesor psikolog PI, dang adong nabui. Alani dubahen di bagasan turpukon di dokon nakin di Apostel Paulus di dokon do. Dia mengatakan ini secara
Tak kasih dokon dirajumi jolmai mahami parhaladuni Kristus. Juara bagas ni akahahumion ni debata. Dia pertama sekali mengantarkan secara umum. Lihatlah kami sebagai hamba Tuhan yang dipercayakan untuk mengelola ladang Tuhan. Inna. Le bereng mahami songoni. Ido parjolo sahali hami dohata dipakai ibana. Dia secara global mengatakan itu. Jala di bagasan ayat berikut didokon jumolo dipangido dia ke juara bagas neng haposan nasida Jepang. Berarti setiap orang ikon haposan do di bagasan ulaon na pinasa ni Tuhan di ibana. Haposan. Ikon haposan do ibana. Jala didokon dia tolu otik doi huetong anggo hamu manang rapot paruhumani jolma manguhumiau. Otik doin na. Silakan hakimi jat saya tapi bagi saya itu sangat kecil. Tidak ada artinya lapatanna. Au pedang huumi diriku. Neng dohonon na dodisi bukan dia untuk mangasahon mandokon dang marlapatan hamu dia udaong. Alai na lau mandokon doi bana dang adong na bui mampu mananda sasahalak asing ni Tuhani sugari au dang bui huumi diriku. Ala dang tak kasutanda isi au. Buasa au bui contohna buasa mania au gabe jol mana murah muruk. Ate au pesipata dak kuboto buasa contohna. Aiba berusaha au laho manguru ya saunang murah au muruk. HP tong dudang bui dak kuboto buasa au songonon misalna. Dak kuboto buasa au murahian merdandi. Au nggak berusaha nian alai dang bui hirana songoni. Maka dia berusaha mengatakan bahwa bahkan au sendiri dang bui manguhumi diriku. Agar tidak ada penekanan bahkan terhadap diri sendiri. Berarti menghakimi bukan hanya terhadap orang lain, tetapi menghakimi juga tidak boleh kita lakukan kepada diri kita sendiri. Inilah yang menekankan tidak ada kapasitas kita terhadap hidup orang lain, sedangkan hidup kita sendiri bukan milik kita. Jalalani di bagasan turpuk tanah saat dihita, hita diajari, jala hita diajak laho mambotoi. Bagaimana kita mengetahui bahwa apa yang menjadi porsi kita? Apa yang menjadi porsi kita bukanlah menghukumi atau menghakimi. Dangi. Bodo tabayakon contohna amang dot inang molohita misalna mangulahon gabe ulaon ni halak iparate-atehon dan ulaon na. Contohna misalnya songon na ulaon par musik, manang ulaon na song leader, manang ulaon na situa, manang ulaon de padita, contohnya di ulaon nai, alai saya toktong doi bana artina terus mengatur jolma. Par musik doi bana alai mengatur song leader. Nang ibana mengatur sude. Ikon ibana mengatur. Jadi ini batasannya agak tipis ya menginang antara jamita di minggu nasalpu. Mau di minggu nasalpu kan disuruh hita, mau ladong nasala dong atta paingot. Ajari. Ina kan? Alai di dia do batasan nih, apakah itu berarti gimana nya firman Tuhan ini? Minggu lalu disuruh ingatkan, minggu ini dibilang jangan menghakimi. Batasan nih disondo, mau hita mengatur hadirion nih sasahalak. Ido panguhuman. Kita membilangi apa yang salah bagi orang, tetapi bagaimana keberadaan dia bukanlah urusan kita. Bukan hak kita mengatur ikon songonon hamu. Ala on huria bukan perusahaan. Sipata kita dang bui membeda honon. Idu bedana jala idu maulna lahu mandalaton par huriaun. Dang saru pada perusahaan. Dang boy murah-murah misalnya mambain haputusan sugari RPP adong do tirhet nai. Asa tarti tinggi. HP nggak haputusan di HKBP Nabolo nih. Apa adong do tirhet pergumulan teologis dulu mambain ini. Adong do tirhet na. Jadi dang boy sembarangan nalaho memecat, sembarangan nalaho mambainan dang murah. Jala ido hamaulon na justru. Ido ubahen molo di Sumateraan. Umudang doa ama di STM daripada di Pertangyangan, di Huria. Buasa teh pergumulannya sudah mahami tiki di Medan. Buasa teh molo di STM di Punguan Marga gudang do.
ama, godang do hami ina kan. Ale puasa di gereja, ida danga do ngate ina. Kenapa? Ada punishmentnya inang. Nah, molo hami dang ro, sehali 2 hari, 3 hari nei keluar. Nah. Dang di suku jo alaniah, nggak sepakatan inang. Nah. Artinya dang bu hitam bebedaun, memang adong do tertib administratif, secara organisatori, alai marhite turpuk hatani di bataun hita, laho mamereng imaha maulonna na laho mandalaton parpunguan itu hani. Dang boy sembarangan membain haputusan. Ikon boy do takas jala ipamanat. Buhado jala alaniahado jala ido tadana artina hita mangulaon akka ulauta haposan di hulaon nabi. Bagaimana kita menjalankan pekerjaan kita? Siani do tubuh artina di bagasan turpukon na di dokon ikon haposan. Bagaimana kita menjadi haposan di ulauta, molo tarado tidak ulauta. Molo saya ulan ni halak do ta parohai, saya ulan ni halak do ta parateateon, saya ulan ni halak do ta koreksi. Jangan-jangan ulauta gabe berantakan. Saya ulan na di halak di bereng. HP di bagasan turpukon di dokon, ido ubayan di dokon haposan artina raduti ulaun na dohot denggan. Mari kita bangun kepercayaan dengan menjadi pribadi yang bisa dipercaya. Molo di pasatu hita contohnya sebagai sintua, sebagai pendeta, ulahon na dohot dinggan, Allah bertanggung jawab doh hita sudah dituhani. Molo sebagai pemusik, song leader, punguan ama, ina, remaja naposo, ulahon dohot dinggan, radoti idot dinggan. Tunjukkan bahwa kita memang bisa dipercaya. Songon ama ita di tonga-tonga ni jabu, ina ita di tonga-tonga ni pardungan sari peot taganup bersada-sada patuduhon na haposan do hita. Una ngatong gabe rumah tangga ni halak saya di paruhaon. Rumah tangga na diradoti, ulaon na diradoti. Bagaimana fungsiku sebagai ama, asa tadda di Tuhani haposan doau. Nunga dibayani bana au gabe ama. Asa tadda au haposan, nunga dibayani bana au gabe ina. Nunga dibahani bana au gabe inata, gabe amatta, gabe natua-tua, gabe anak, ikut tadama haposa nau, huulahon madoh denggan. Saya menunjukkan itu. Jala di bagasan hubungan ikon adong do rasa saling percaya nakin. Molo tak tunjuk misalnya sasahalak, laho menanggung jawabi sada bidang. HP saya tak campuri terus menerus. Buhado. Pakilalata. Ulaon maon. So ipasat ho tuau. Ape saya ulan ho mencapuri sude. Ulaon mak enak. Pasti songoni adong dujuk ni roha kan. Songon amat ta mau contoh natu inata. Mau buhado pakilalani ama manang seorang suami, seorang bapak. Molo inatana mandokon tu ibana manang marhusipi di pudina mandokon. Itu gak bertanggung jawab, jadi bapak-bapak gak ada tanggung jawabnya. Holan mardongan do burju, HP tiki mardongan saripe, lomo-lomo na do. Dan ada tanggung jawab na. Buhado pakilalani ama, bapak begitu. Langsunglah pasti akan ribut kan? Aimo, no saya. Terjadilah konflik. Songoni manang ina, buhado pakilalani ina, molo amat dana mandokon. Maaf, ay ina naso haseya di. Nah. So diboto manang marhua. Saya ulan nakaluar. Inamse. Mangalopa pedang diboto. Inamse. Buhado pakilalani sadaina. Pasti dokon, apa ko bilang? Keluarlah polisi tobanya itu kan. Keluar semua amarah itu. Ujung namar badai mahalaki. Bagaimana perasaan orang tua ketika anak kita mengatakan kepada kita, orang tuaku gak sayang sama aku, gak peduli sama aku, urusannya aja diurusin. Pasti songon tua hita, apalagi molo nunga tabahan sian nasa rohatta, jud dorohatta, sugu dorohatta, dan kita akan marah kepada anak-anak kita. Alani amang dohot inang sipata hita, dang mangodopon akan namasa di dongat tatu hita. Alai tabahen do standarisasi ni dirita, gabe standarisasi di halak.
HP Jolmai bertumbuh dengan banyak faktor yang membentuknya. Jolmai bertumbuh dengan latar belakang keluarga yang berbeda. Alani moladong nasala nahurang, ikon dohonondo. Aledang nagabe laho mambahen penilai penghakiman mandokon maaf kata naso haseya. Dari mana standarisasi mulu buruai kon malu mangalopa? Dari mana standarisasi itu? Jadi moladong bawa na mangalopa, gabe adong duhata tubuh, hirana so bawa, na maluan mangalopa. Tapi akan di Cina-Cina naka bawa do mangalopa. Apakah mereka bukan bawah? Ini standarisasi yang kita tentukan dan kita bangun, baik adanya ketika di dalam organisasi ini baik adanya untuk mengatur perjalanan organisasi itu. Tetapi ketika ini kita letakkan untuk menentukan keberadaan seseorang dan memutuskan hidupnya. Di sini yang sering sekali menjadi masalah dan ini bukanlah bagian kita. Jala di bagasan turpukon didokon dibaheni unang hamu manguhumi. Dina sotikina tagan soro Tuhani. Patiuron na do nabuni dina holom jala papataron na do tahi-tahini roha. Disima dapotan puji-pujian ganup sian debata. Jadi unang hamu manguhumi dina sotikina tagan soro Tuhani. Berarti dang tikina dope. Kalau kita menghukumi orang, menghakimi seseorang, HP jabar ni Tuhani dui taulahon berarti kita melangkahi Tuhan. Bagaimana kalau diletakkan tanggung jawab kepada kita lalu orang melangkahi kita? Contohnya di manajer mahita di sada bidang, tapi dilangkahi langsung ibana artinya diulahun langsung, tapi nggak dileon tanggung jawab tuh kita. Bagaimana kita ketika kita dilangkahi perasaan kita itu? Jadi debata jod-joddo dilangkahi molo Jolmai manguhumi dongan na Jolma. Kita sedang melangkahi Tuhan. Kita sedang melangkahi dan mengambil apa yang menjadi jambar ni Tuhani. Ay sugari hita molo di pesta dibuat jabar tabuhado manginang. Ulu dumar badala ni jabar songonon. Kenapa? Itu masalah penghargaan itu kan. Molo binuat jabar ni Tuhani. Buhamusay. Ondo naik konta parohaun bahwa Tuhani doanon pa lahu patorakon menerangi kegelapan hahumion. Jala itu membayang di bagasan turpokan di dokon. Unang hamu manguhumi dina sotikina papataraon na do tahi-tahini roha. Jala patiuron na do nabuni dina holom. Jadi ketika terselubung dang boy hita mamboto rohani sasahalak dang boy taboto natumakas na hadirion ni sasalak, alay dina ari panguhumani tidak ada yang tertutupi. Artinya Tuhan mananda sahalak Jolmai sampai kepada sisi tergelapnya. Bisa Tuhan tahu. Jadi bukan hanya sisi kita yang terang Tuhan tahu, sisi gelap kita pun Tuhan tahu. Ditorangi dua noni lahu patuduhon sude. Jala idu mambahen gabe disima dapotan puji-pujian ganup sian debata. Ketika orang mampu untuk melakukan apa yang menjadi tanggung jawabnya dan dia menunjukkan bahwa dia orang yang bisa dipercayai. Kemudian dia membangun dalam relasi itu bahwa dia juga mempercayai orang lain. Terjadi dinamika yang selaras. Akhirnya sudah Jolmai dapotan puji-pujian nih debata. Jadi hita di bagasan turpuk hatan debata sadarion. Kita diajari untuk mengetahui batasan-batasan kita dalam hubungan kita dengan orang lain. Bagaimana ketika di hari Minggu yang lalu kita diajari untuk mengingatkan kesalahan orang, maka dalam minggu ini kita diingatkan untuk tidak menjadi hakim bagi orang lain. Amang dot inang hurian itu hatta, songon nadung diilustrasi nakin bahwa penghakiman holan mambuan manang mambahen hasesiga ni akka relasi manang parsaoran. Maka kenapa kita harus terus memilih menghakimi ketika kita bisa memilih untuk sekedar memberitahu apa yang salah. Alani ikon boy do hita mamboto batasat tabe. Ketika dalam hubungan apapun orang tidak tahu batasannya manginang, itu sangat akan membuat kekacauan. Ketika seorang ibu contohnya
tidak tahu batasannya sebagai ibu, kemudian mau menjadi bapak di dalam rumah tangga yang mereka sudah bangun bersama, ini pun akan terjadi masalah. Ketika seorang bapak melampaui batasannya, kemudian mau menjadi ibu, itu juga akan terjadi. Anak melampaui batasannya, ingin seperti orang tua, terjadi juga. Oleh karena itu, kita benar-benar diajak do marhite turpukon, lahu mangarimang-rimang ya kaulau na pinasaan Tuhan dihita. Memang on parjolo sahali di pasahat ala di pergumulan ya apostel Paulus do, naman dapat penghakiman. Standarisasi yang diciptakan untuk menghakimi dia. Alayamang do tinang dang jambartai. Bukan menjadi bagian kita. Muladong nahurang silakan ingatkan. Alai dang nagabe lahu mengatur hita di ngulunai. Jala molo di bagasan turpukon di pasatu apostel Paulus sa do tak nangi di hita saluhutna. Naposon itu hani do hita. Asa tungboy tapatu duhon nahaposan do hita dia kaulauta. Jala marhite-hite Tuhani pemamereng haposan do HP naposoki inna. Jadi di hari paruhumani boy hita dapotan hanguluan songon napi narsita ni rohata ganuk marsada-sada. Ini yang harus kita pelihara di dalam hubungan apapun yang kita jalin. Biarlah kita semakin menimbulkan rasa untuk berbuat baik di aka ulaut tabe. Mari jangan sibuk melihat orang lain, tapi sibukkan diri dengan apa yang bisa kita lakukan. Dengan peranan yang kita dipercayakan Tuhan bagi kita saat ini. Sibukkan diri kita untuk memperlengkapi diri, lahu patuduhon nahaposan dohita di ulautai. Sibukkan diri kita untuk mempersiapkan dan memperlengkapi apa yang perlu. Di rumah tangga ta, di parkarejoata, nang di tonga-tonga ni huria. Sibukkan diri kita dengan pelayanan yang sudah dipercayakan bagi kita. Sibukkan di situ. Dak pola hitam laho sude laho ta campuri. Di bagasan turpuk hatan debataon mahita mengaleho mamereng keteraturan do na pinasaan Tuhan dihita jala keteraturan ni boy masa molo hita lahu mananggalhon sikap manguhumi di dongatta jolma. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami namar habangsa di Banua Gijang mandok moleate dohami tu adopanmu nabadiai ale Tuhan ala boy hami marpungunuaing di bagas jorom dina di pasadaho hami ale Tuhan di bagasan hapor siaon tuho moleate ma Tuhan di aka pandonganionmu di hami ganuk marsada-sada di ulaun nami ubahin denggan sude mardalan di aka ari nanaung salpui jala marpungu hami nuaing di bagas jorom hupuji hami ho ale Tuhan dina huingot hami saluhut denggan ni basam alani amang pardenggan basa moleate manang di hatam nasetok tong bahin dalanmu mengajar ajari hami mandalani ngolu na pinasatmu di hami dipaingot hodo hami ale Tuhan lahu mamboto nagabe posisi porsi manang jambar nami ikon huargai hami doi saluhut na ele Tuhan na pinasahatmu doi Tuhan di hami ikon haposan hami dia kaulao na pinasahatmu di hami jala ikon boy do hami ele Tuhan di bagasan parsaoran nami lahuman suadahon na lahuman nanggalhon sikap manguhumi dongan nami jolma molo tungadong na hulau kami, molo tungadong Tuhan na boy hupatu pahami na denggani, nang di rumah tangga, nang di keluargaan, nang di lingkungan, nang di huria, dang nalahu gabe dalan nami pati buhon diri, na gabe hakim hami Tuhan di dongan nami jolma. Alai Tuhan tanda nalahu patuduhon na haposan do hami Tuhan di adopanmu. Alani ikon toktong dohura doti hami nasa napi nasahatmu di hami moliate ma Tuhan ajari hami toktong molo tungalani hagalion nami gabe dakubo to hami laho mangulahon na denggan manang nagabe manimbil hami Tuhan alani aka pergumulan ning ulu nami alai Tuhan marhiti hatam dileko do hagugon di hami lahu mangulahon jala mandalaton ngulu nami hombar tulomone roham urasi hami Tuhan ganup marsada-sada di bagasan aka pangalahon nami nahurangi asatung tama hami ale Tuhan gabe ianakonmu tama hami gabe habaoran ni pasu-pasum marhiti guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami tuho amin. Marende mahita huhut papung peleang.
mangiakon ma peleata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasiang hami peleanon. Patimbulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam dohot di por tibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanami lehomi tuniru di pamataku. Osadohut gogoki rodi saluhut artaku. Upasahat itu Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togi hontu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaorhon madamena tu tondim. Kami mewakili Parhalado HKBP Sutoyo Tarlumobi nama Kobasi Minggu Arianon mandokon tuhita saluhutna amanginang selamat hari Minggu madihita saluhutna Horas.
Hi